Tupenda diabolo, tudi tupenda Satana. Satana udi ne tshiji, udi unutekela obstacle, malu mashilashilangane kumpala bua kunyanga avenir wenu. Bualu buibidi, panudi nuimba misambu eyi, nudi nutumbisha ne Yezu. Yezu au wakayikokola Estere kana ka tshianana kavua kasukula malonga, kasukula malonga, kasukula malonga kavua kansebele Estere kusangana eyi. Mtoto wa wewe ndio mtende. Mtoto wa wewe. Mtoto wa wewe ndio Kayima mishimo andika. Kudu ya ujilamba bibi ujilamba bibi wabe kuyi ujilamba bibi kuyi mwezi bibi ayeba amba yeye bosi kagenda kushi John kumenashi unabe kumenashi trashi baye pro kumenashi papa kusoma ne mirasa papa kuma ne mirasa mirasa wani kubela ne uye kueba wenze bimpe wakule bimpe ulambe bimpe wabionso bikale bimpe undishile Mukulu patudi bena mulamba wa bana katuka kuenza na tshituma tshia bana mulamba wa 50 50 wewe mwana wa balelo wa 50 yebelibele shikilo ngele mwana nzambe ya 50 ikala jibina mu 2024.